ketika pengharapan itu muncul dalam hidup saya, di hidup kita, pahamilah Tuhan akan memenuhi hal itu di dua hal. Yang pertama, tepat waktunya. Yang kedua, di waktu yang tepat. Shalom, saya Pendeta Victor Tinampunan, melayani sebagai Evorus HKBP. Saudara-saudari muda-mudi HKBP yang saya kasihi dan juga dikasihi Tuhan. Mungkin ada di antara saudara bergumul, takut atau bingung bagaimana soal pernikahan di masa depan. Oleh karena itu, HKBP Rawamangun akan mengadakan apa yang disebut dengan retreat single youth yang akan dilaksanakan pada tanggal 14 sampai 15 Juni 2005 yang akan datang. Ini bisa salah satu cara di tangan Tuhan untuk bisa memberikan jawaban kepada saudara-saudara. Artinya apapun yang menjadi pilihan dan keputusan saudara-saudara, apakah saudara memilih untuk menikah atau juga Anda memutuskan untuk tidak menikah, supaya betul-betul saudara bisa mengambil keputusan di hadapan Tuhan. Dan kehidupan saudara di masa depan akan tetap di dalam naungan kasih Tuhan. Oleh karena itu, saya sendiri merekomendasi mengajak saudara dari kami untuk mengikuti program yang sangat baik ini. Terima kasih. Horas. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak.
Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Urian itu hatta masuk mahita tu perminggota di manogodon tapara de maroha doho pikirata martang yang mahita di bagasan rohata be. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita syabukwe de nomor 2 ayat 1 ayat 3.
Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia natumo palangi dohot tanoon. Amen. Saitangi homma suaraku ale Jehovah molo jou au, didok rohaku homat dok lului hamu mabohiku, atong bohima na hulului ale Jehovah. Sai unang mata buni hobohi marado ponau, Jehovah do panodangi diau doho di hatuauku, tung midai sema biarau. Jehovah do partano batu aku, tung midai sema au biahaton. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, amanami na di banua gijangi, use homatodim na badiai dohot hapistaran nasyakoi tu saluhut huriam, asalam rara jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion, leom mahiras ni roha di naposom magjamitahon hatam, asalam pita jalalam gadda huriam na badiai, patok tong mahuhut rohanami mangului ho sahak rodi ujung di bagasan hapor seau nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangi namu ma pati ni debata ima patik perjolo sahak rodi patik paupaton patik perjolo audo Jehovah debatam ninna debatata sang jadi marakub au bahenommu debatam patik paduahon sang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di bano gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano Yanggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Sang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggu. Dina onom arima ulah hamu nasa siulammu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan di Jehovah debatam doi, sang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe na magibati hutam. Ai dina onom ari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahen ido ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahakna atong rak mangido gugu mahita mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Oh,
duduk marohata, atau poti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatudosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladang adong haporsyau di bagasan roha nami hian, taluhut dohami manibil sian nakka dalammu, macai gudang do pangalason nami di patikmu, ala ingok mahami ali Tuhan, ala ni denggan ni basam dohut asi ni roham. Tay unang paingot-ingot akka dosa di haposon nami, dohut pangalason nami. Tay ingok mahami khobartu asi ni roham dohut denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpa muati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabege mahata baga-baga tarengot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan loja jarana sorat. Upasonak pe hamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guru hokamu ma sianau. Aina labbo doau jala serek marroha. Asa dapotan hasonangat todimu. Ai labbo do augakku. Jalan yang doho nahu papor saton. Asang apa ma di debata na digijang. Amen. Jahama epistel di Mingguta Sadarion, ima natar surat di buku Pangukapon 22, ayat 12, sahat rodi ayat 20 sada, tajahama marsikat soring, di ayat parpudi ima ayat 20 sada, rabhita majahasa. Idama, irama auro, buanok kuma upa silehonot tuganuk, kobartu nani ulana. Audo mulana jala pucuna. Parjolo jala parpudi, bonana jala ujuna.
martua ma'aka nama buri abik nasida, asa marwaso nasida merjabar di hau hanguluani, jala masuk sian akka harbangat tu bagasan hutai. Ibadian ma'aka biang dohot aka siulam rasun, dohot aka permainan, dohot pamunu, dohot sioloi naso debata, ro dinasa nama kaholongi jalan nama ulahon gabus. Au Yesus marsuru suru aku, maka tidak ko tuhamu akaon, madapoton akka huriai, au do urat doho margani Daud, pitang sipaias na marsinodangi. Jadi didototi dohot orwani, romaho, laos dohono nina ubegesa, romaho, tai roma nama uas, dijalo nagio rohaima aik hanguluani, dalam basa-basa. Au maka tidak ko diganob na ubegi akka hata panorangon ni surat on. Ia adong nama na baitusi, tabani debatama tu iba na akka haporsuhon, na tarsurat di bagasan bukuon. Jadi lo adong nama muati akka hata ni buku panurirangon, buatan ni debatama tohapna na dihau hanguluan, dohot dihuta na badiai, akka na tersurat di bagasan bukuon. Dido ibana nama katidak konon, olo na Roma au tibu, amen Roma ho ale Tuhan Yesus. Didongani asini rohani Tuhan Yesus ma akka nabadia. Disido sahatna, martua ma akka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Saha tidakon maha porsiao tai, songon nahi na tidakon didongata saha porsiao disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di parbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuba nua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaek tu surgo, lahuntul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana manguhumi halak na mangoluru namate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria nabadia. Huria hatopan halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok.
mulak mangolu sogok daging ni halak naung mate, doho di hanguluan nasora sudah. Amin. Tikting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu 1 Juni 2025. Pertanyaan WIK. Rabu 4 Juni masuk pukul 10 siawib di Perjolo, WIK Rawamangun, WIK Rawasari Cepaka Putih di Bagasni keluarga Nyonya D. Aruan Borusihaan, Jalan Salemba Tengah, Gang 3, Gang Tolu nomor 85C, RT 12 Opat Paseban, Jakarta Pusat. Paduahon, WIK Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Darius Menulang Boru Pandiangan, Jalan Pori Opat, RT 5, 12 nomor Sada, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Patuluhon, WIK Pulau Asem di Bagasni keluarga Sahapon Bonatua Hutasoit, Florentina Boru Tambunan, Jalan Taman Pulau Asem Utara nomor 10, Pulau Asem, Jakarta Timur. Kamis 5 Juni 2025 masuk pukul 10 siawib, WIK Kayu Putih Kafling Polri di Bagasni keluarga Lisbeth Boru Tampu Bolon, Jalan Kayu Mas Selatan Blok nomor 35, Kafling Polri Pulau Gadung, Jakarta Timur, samping Dwi Sakti. Pandidion Nabadia. Minggu Sadarion, 1 Juni 2025 di Patupa Huriattado, Pandidion Nabadia Tudak Danak, Toropni Dakdanak Namanjalo Pandidian Nabadia, Tolu Halak Sadabawa 2 Borua. Paborhaton Dohot Paujakon Pandita. Nunga Tajalo Surhat Haputuson Sian Pimpinan Epurus HKBP Taringotu Mutasi Ima Pendeta Tulus Tampu Bolon STH, Pendeta fungsional di HKBP Rawamangun, Gabe Pandita fungsional di HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, Jala Pendeta Rita Borusiagian STH, Pendeta Resort HKBP Resort Cengkering Tebing Tinggi Deli, Gabe Pandita fungsional di HKBP Resort Rawamangun, Minggu 8 Juni 2025 di Permingguan Sia Tulupulu Wip, Patu Paota do acara paborhaton dohot paujakon nani niluhon ni Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Diminggui di Sude Permingguan Papungu Pelian Khusus Dohita Marhite Amplop na pinarade di Huriatta laho pasahaton tu amang Pendeta Tulus Tapu Bolon songon hamuliateota tunasida saleleng mangula di Huriatta HKBP Rawamangun, jala boido ditransfer tu rekening Mandiri Nasida dengan nomor sada 0 sia 0 pitu 4 hali 5 telu hali sia atas nama Pendeta Tulus Tampu Bolon. Simpul Jamita di pukul sia 30 wib di Patupado Ramatama di Ruang Timotius. Perubahan jam permingguan. Hombartu acara pabohaton dohot paujakon pandita Minggu 8 Juni 2025 permingguan 10 wib gabe pukul sia 30 wib. Lomba paduan suara. Hombartu ulang tahun Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia di wilayah DKI Jakarta di Patupado Festival Paduan Suara Campuran IMA di hari Sabtu 21 Juni pukul 8 wib maringanan di Gereja HKBP Resort Sudirman Jakarta. HKBP Rawamangun pasidohot do tulombai na dikoordinasihon Dewan Koinonia. Fellowship Remaja dan Opening Parheon Remaja. Seremoni pembukaan Parheon Rapdohot Fellowship Remaja di Patupa hari Sabtu 14 Juni 2025 pukul 10 wib inganan di Gereja HKBP Rawamangun.
Ibadah pembukaan Parheon Remaja di permingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, dohot pukul 10:06 tolu wib. Pasi dohot do remaja gabe parhobas ima, petugas kolektan, penerima tamu, jala adong do pujian marite konser mini. Parheon Remaja KPP Rawamangun, patupa tolu lomba jala boi mah dijaha di Harotas Tikting. Link pendaftaran boima di scan marite flyer na ditampilhon. Kegiatan Jending Pemuda dan Pernikahan. Pendaftaran kegiatan retret IMA kontemplasi dohot perenungan bersama sebagai bentuk tindak lanjut sian penyebaran Google Form. Nah, poso bulung ruasa KPP Rawamangun usia minimal 27 tahun diharapkan mandohoti acarai. Pelaksanaan retret IMA tanggal 10/4/15 Juni 2025 di Bet Kesegaran Teresia Sentul Bogor. Pendaftaran tutup di tanggal 4 Juni 2025. Informasi boima menghubungi Irma Tambunan dohot Olive Napitupulu. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan baru tahun ajaran 2025-2026. Dohot jenjang usia songonna tarsurat di Harotas Tikting, ruas ni huriatta na adong dakdanak na marumur songon natar surati boima margabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka 1 bulan Juli 2025. Jala boima menghubungi kontak na adong di Harotas Tikting. Penyerahan hewan kurban. Hombartu program kerja seksi kemasyarakatan Rabu 4 Juni 2025 pukul 10.05 WIB, maringanan di alaman Gerejata di Patupado Pasahaton Sumbangan. Kurban IMA hewan hambing tu warga na adong di Gerejata dohot Gedung Sinantam na niuluhon ni amang pendeta resot rap dohot seksi kemasyarakatan HKBP Rawamangun. Tikting Naing Marbagas, Tikting Parjolo. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagasan ma Rian Sanggam Lumban Tobing, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Utan Kayu-Kayu Manis, anak ni Amata, Ganda Partogi Lumban Tobing, tubu ni Inata, Adelina Borusinaga Dohot Oroanna, Masteria Boru Purba, ruas ni HKBP Laut Dendang Resort Tegal Rejo, Boru ni Amata Parulian Purba Nahinan, tubu ni Inata Rolisten Berutagaol. Pamasu-masuon hari Sabtu 14 Juni 2025 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsarapeon nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di Jolo ni Tuhatta. Ruas namonding. Sada. Na di hari Jumat 30 Mei 2025 nunga jumolo monding sahalak ina Dameria Boru Hasibuan umur 87 tahun tinading niamata MD Siregar Nahinan, alamat Jalan Bumi Putra nomor 5 RT 14 Walu Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang. Kemudian hari Minggu 1 Juni 2025 di TPU Menteng Pulau Jakarta. 2. Nah di hari Jumat 30 Mei 2025 nunga jumolo monding sahalak ina Tinur Lina Borusianipar umur 75 tahun tinading niamata James Tigor Hamonangan Pardede Nahinan, alamat Jalan Cempaka Putih Tengah 27A nomor 30 Sia RT 4 Walu Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih. Tolu.
Nah di hari Jumat 20 Mei 2025 nunga jumulo monding salakama manalsal HM siaan umur 84 tahun ina baluhon inata Lukeria Junia Borutagaol alamat Jalan Cipinang Timur nomor 44 RT Walu Tolu Cipinang Jakarta Timur. Tuhatta mana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tinadikon. Pelean dohot aka udut ni buat tajahama di hartas tikting naung pinaraden di Uriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota bahen sangap di kuarna. Songonima tikting di Huriata minggu sadarion.
ayat na mangin. Sang apoku rabdohot akan abadiai Marendeau Tuhan memujimu O debata sang abdohot Marendeau Tuhan memujimu Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang kita saluhut na ruas ni hurian na hinaholongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata na pataruhok kita toktong madalani ngulut tadi bagasan haporseao do pakirimon na mangulu. Ima nanyenet sian pesalmen bidu sia pulupitu mamuk kamai sian ayat sada sahat rodi ayat 12. Tabuk kabema toktong akabibelta jala tapai hutihut ma songonon ma hatani debata. Jahu bado raja, marolopolop ma tanoon, marlas niro hama pulo-pulo aka nalani. Obun jala holomon maripotipot humaliang ibana, hati gorad dohot uhum o jahan ni habang sana. Api mardala di jolona mangaton aka alona humaliang. Disodangi aka hilap na do portibion. Jadi lalo-lalo tanoon marnidasa. Malala do aka dulok songopatis maradopon bohini Jahoba. Maradopon bohini Tuhan ni sadok tanoon. Dibaritahon aka langit do hati goranna. Jala sudi aka bangso marnida hamuliaonna. Ikon tarurak sogot sudi aka sisoba aji-ajian. Aka napapuji-puji diri nami dagana-ganaan. Ikon marsobat wibana do sudi aka debata sileban. Dibegisio dui. Jadi marlas ni rohama. Marolopolop maakaboru ni Juda. Alani panguhummu ali Jahoba. Ay hodo ali Jahoba na sutibul gumonggom saddo tanoon. Tumibul situtudo ho siyan nasa debata sileban. Hamu ali aka na makaholongi Jahoba. Say hagigiho kamu manajat. Iba na do si ramoti to diniaka na niyasiyan na. Say paluaon na donasida siya tangan ni parjahat. Say tarsabur do hatiuro di partigor. Las ni roha yaka na ujur marroha. Marlas ni roha mahamu aliaka partigor di bagasa Jahoba. Jala puji hamuma goarna na badiai. Disido yanggo sahatna. Ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus na diari Kamis na salpu nunga tapes tahon ari parningotan kana naik ni Tuhan Yesus. Jala tuminggu tanggal sada na naing ro ima ari
parningotan ari haroro ni todi porbadia jala di minggu sadarion di goarima minggu eksaudi gabe songon panongai manang jabatan titi menjadi jembatan antara minggu manang hari kenaikan dan hari turunnya Roh Kudus. Jadi minggu eksaudi ima songon sada partikian penantian Allah nunga manaik Tuhan Yesus tu banua gijang secara fisik sian pardagingon dang rapi ibana dohot siseanna dang rapi ibana sian pardagingon dohot halak na porsea di tonga-tonga ni portibion. Jadi gabehirana songon na luangan manang songon na lulululu parnidan na sida ala dang dibereng beje susi alai di jajihon Tuhan Yesus do narodo anon penghibur narodo todi porbadia. Jadi adong sada partikian seolah-olah kosong. Jadi uso-uso marohana sida madok di dia do manang songo dia do. Laos ido ikon idao tama manginang unang mago hita siap pardalanan ni ngolu parhuriaon ngolu di partodion ado lapatan ni eksaudion. Jala dia do nanang di papatar manang naing di pataru manang daing di parata-rata hita di haporseaon. Jadi di sido idauta minggu eksaudi di minggu sian Pesalmen 27 ayat pitui. Sian roha nalulululu, jadi jemaat orang percaya berseru, dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan. Jadi opak dia do tarhera songoni. Lausido nang dihita saluhuna ruas nihuria na mangolu di partikia sinuaing. Na mangolu di kota metropolitan, na mangolu di partikian sejaman naung nuaing lamu maju tapak kilalahon, di zaman partikian nuaing na lamu rosu. Percepatan akan kemajuan itu sangat cepat. Jala di perjuangan do pehita. Na jolo rosya pangarasian bona pasugit por hatu pangaratoan, na jolo suku-sukun manang manukut tuaka jolma dope sonari di kemajuan nga manukun tuaka teknologi. Kemajuan tu opung Google nina halak deba. Jadi suku-sukun ni ruas, suku-sukun ni akan aporsea di pardalanan ningoluna, dia lusi may di turpuk sadarion. Dia lusi may di topik ni minggut taima, Jehovah do Raja. Na yang di pataru tarlumo bisongo kita halak batak, didok Jehovah do Raja, debata amat raja, kita sude aka anak ni raja dohot boru ni raja. Jadi idaota may dohot dinggan dihita saluhuna raja na songo dia do tutu raja tahun jala anak ni raja dohot boru ni raja na songo dia mahita di pardalanan ni ngolu songon halak na porsea di tonga-tonga ni kemajuan ni zamanon. Mulai siya danak, na poso, remaja, nang tuaka na matua pe, na tarjo tutu si tutu, tu harajaon ni debata. Molo didok na jolo, diaka paradaton habatako ni, anak ni raja doh buru ni raja, manang didok diba aka raja dongat tubu, raja parhata, manang aka raja dia may. Naing idaot tamat say takas ima taringot tu martabat, taringot tu prinsip hidup, taringot tu peran, taringot tu wibawa, taringot tu pangalaho, ido mulai dokon di halak batak, buru ni raja do amata raja, anak ni raja, ido tarida may diaka pakatayon, ido tu hita, raja tabay pakatayonon. Raja tabay parpunguanon. Raja tabay nang aka ulaut tape. Jadi dang ala ni hamoraon,
dang alani haadongon, dang alani status di parpangkaton. Dan ini adalah satu prinsip yang selayaknya terus-menerus kita wariskan di generasi demi generasi. Menjadi bangsa yang pribadi, suku, na bermartabat. Jadi bui donian idaot taisyani alai naing mau bagas muse di minggu eksaudion ise do raja. Jala songo dia tutu pakorhon na dingolu ni na porsea, asa gabi tarida may dingolu si ganopari, tarida may di parmingguon, tarida may nang di pangulahonot si ganopari. Ala olo do torop hita jala jojo romar minggu, alay holan na laho pasahat akan na dirohata, na suko di pikiran, jala aka sihol ni roha, cita-cita, ambisi, dohot aka pakirimon di tongan ni rumah tangga. Jadi rohita, uduk kita roh tu parminggonon, tumatangi cita sipata, alay mulak sianon, danga pala tarida, na dia do anak ni raja, dia do si huton Tuhan Yesusi, dia do natardo boru ni raja naringgas martangyangi. Ala hirasa rupa do, pardopahan masuk tutongan ni bagas joroi, doho pardopahan pangalaka mulak siap bagas joroi. Laus tarida songonido hirana mardodus song si marunapunap di tonga-tongan ni keluarga. Ini yang menjadi penting mendasar juga bagi orang tua yang membawa anaknya untuk baptisan, memahami sungguh apa artinya saya membawa anak saya dibaptis, kemana arahnya, dan pertanggungjawaban saya. Nanaing idaota mulo dihatai taringot tu Tuhan Jehovah do Raja, idaota maju mulo siya Bibil tai na mangajari hita, ia ha Kristenon, ia Bibil taon, imana manaringoti Raja dohot harajaon di sido. Alkitab, Bibil tidak menceritakan ataupun tidak berbicara tentang agama. Sotunggabe holan ugamo na tapikirin na rumikot. Sekali lagi, Alkitab berbicara mulai dari penciptaan sampai di penggenapan wahyu tentang raja dan kerajaan. Ido na dipatorang, mulai sian sada musasada, sahat tu pangukapo biddu 22 na kaning namadok rodo Jesusian non, raja na sumurungi. Jadi idama molo dihatai tahe taringot tu Bibil taon, ima taringot tu raja dohot harajaon ida. Jala molo taida di tonga-tonga ni Portibion, mauas mali masihol dohita saluhutna, dakolan halak Kristen, alay sudi sa do Portibion, masihol di harajaon na denggan, kerajaan yang di dalam damai dan keadilan. Edo asasay akabang sope, mulu adong akaporang, adong akaparsalisian, say berupaya bohado pada mehon. Alay taida masada kenyataan, na masa di tonga-tonga ni pardalanan ni Portibion, ise peraja, songod dia pe panggonggomi, di ganu partikian, nabuy murado madabu tuaka kepentingan pribadi, kepentingan golongan, kepentingan politik, nama baen godang jolma, gabe korban, menderita, mabae jolma susah, mabaen aka rakyat jelata, guma susah. Jalalau sianido idaotta, raja na sumurungi. Molo naing hata-ata raja Tuhan Jehovah, ikon idaotta doibana sian Golgata naro tutongan ni Portibion. Jehovah, Jesus nagabe raja, idaotta may naro di tonga-tonga ni akahalak na mardangol.
Kalau kita mau hidup di dalam kerajaannya dengan baik, maka kita hidup melihat raja yang datang di dalam kemiskinan dan penderitaan. Ido asagabeta dima akka pakirimon nina Porsea, pakirimon ni Huria, sian akka halak nasing na ditonga ni Portibiope, makirim di haroron ni harajaon, haroron ni akka penguasa, na nidok na adil manang dia segala macam may. Jadi taida ma sa halinaya kamanginang, mulo dihatay taringot tuha Porseaon ni ha Kristenon, ditaringoti taringot Bibilta, dang na manaringoti ugamo, alay manaringoti raja dohot harajaon na, laos ido didok Tuhan Yesus. Moloro tu harajaon nai, didok borhat mahamu, lului hamu harajaon ni debata. Ido parsuruot tu hita. Borhat tamu tu tonga-tonga ni Portibion, buat kamu harajaon na jala pasonggop harajaon na. Di sido idaot ta minggu ek Saudi, molo jauh-jauh hita, di tonga-tonga ni ngoluta dinamasan waing. Jauh-jauh dang na makilala hita na sotarida manang naswadong, manang nadao de batasyak kita, alay molo jauh-jauh halak na Porsea. Tuhan dengarkan seruanku, itu adalah seruan penuh pengharapan yang percaya Tuhan dekat dan hidupku adalah di dalam kuasa kerajaan Tuhan. Di situ seruan pengharapan itu. Bukan seruan putus asa. Saudi dang na jauh-jauh kota pakirimon, dang na jauh-jauh na soadong behanguluon, Saudi adalah ratapan pengharapan akan derita dunia. Jadi, tay da matutui si dorajat tay. Molo didok di Bibil tay, nakaningan manaringoti raja, didok ma Jehovah Melek. Isedon, ahado lapatan nyo di Bibil tay. Asa boy tatu si jala ditransformasi ma pamikiriota. Molo didok raja, ima nakaningan sian ayat sada satu ayat onom, sada deklarasi panidangion, nama dok raja do ibana. Molo raja halapatanna, ibana do mulana, ahalapatanna, ibana do no punasa, ahado lapatanna, dakea ibana, mangido izin. Jaladang adong na asing di Portibion, na buhi mga rajay. Ido na naing dohonon na tunguloy na Porsea. Molo naing dido sibolis, naing rajaan na ngulo ni Portibion, ngulo ni na Porsea, dang pola dohonon ni Tuhani. Bolis, saya minta izin ya, naing buatok ko anak ko do burkon. Manang dohonon na bolis, izin ya, saya mau membawa dia kepada keselamatan. Daong, alay molo didok ibana do raja, ibana do namar huaso, saguru di ibana, jala sudi huaso, tuduk tu ibana. Jadi idama ngolutai di bagasan ibana. Jala di bagasan kuasona sendiri. Melek di bagasan Bibil tai na adil. Didok mai pemimpin yang mengubah kekacauan menjadi tatanan yang harmonis melalui otoritas ilahi yang melindungi umatnya, memburu keadilan dengan membuka pintu bagi yang tertindas serta setia mengikuti kebenaran di dalam ilahi. Jadi adong do di bagasan ilmu tafsir guarna, piktograf, mulut taida kata melek, ahado lapatan ni melekon, ahado lapatan ni rajaon. Jadi do komai sahalinai, raja adalah pemimpin yang mengubah kekacauan menjadi tatanan harmonis melalui otoritas ilahi yang melindungi umatnya, memburu keadilan dengan membuka pintu bagi yang tertindas di dalam siklus kebenaran yang ilahi. Di do rajata Yesus Tuhata Nabadia, laos idaot ahado lapatan ni Raja Nabadia, ahado rapatan ni Raja yang kudus, penuh kekudusan, ima Raja yang secara radikal memisahkan dunia menuju kekekalan.
melalui pintu pertobatan dengan menghancurkan yang najis. Jadi molo nang ido ruas ni huria, na badia duhita, dakolan pangalaho na tarida di parsatokinan. Dakolat dibohi na di pasumasuman. Molo didok badia, dakolan hata na di palemes-lemes. Alay molo didok badia, hata dion marasing setongan ni portibion, na mamikirhon hatok tongon, marhite hamubaon ni roha, dohot padaohon sian akan naramun. Jadi adong do kekudusan ini berarti keaktifan di dalam iman. Taida muse ise do raja molo taida di harajaon. Ise do tuhatai didok dia mulia. Dan dia juga adalah raja yang mencintai hukum keadilan. Di kuari ma raja namar muliai. Kafot do lapatanyo diajar hotuhita. Nasalilingon holat tajah buti. Nama dok na penting burju. Yang penting baik. Penting bernyanyi. Di dok ise doha nasongo dia doha muliaon nai. Dipatakas mai mulia berarti hadir secara nyata. Di bagasang ngulu ni naginonggomanna. Sagabe sarupa dohot jolma. Na pasadahon banua gijang dohot banua tonga. Dan dikatakan kemuliaan berarti Allah hadir membawa surga ke tengah-tengah dunia dan digenapi di dalam hukum, yaitu Kristus yang menjadi nafas kehidupan di dalam firman. Odona jujut dan apala tapar rohahon dan apala taida molo didok raja ibana baraja mai baulo raja ibana batoi mahola si sobaon marede iba dakolanina na yung taida alay bagas molo didok taringot Jesus Jehovah debatado raja na yung laos at tusatama dia do na hinalomohon manang dia do na naing pinangido na dihita. Puy tabuan to contoh na met di pardalanan ni Ngulo. Mululuan hita amang inang, kalau kita pemimpin di tengah-tengah pekerjaan yang kita pimpin, apa yang kita mau dari bawahan kita atau dari rekan kerja kita? Adonah hinirim muna manginang. Au sugari ma ulua kamu. Seandainya saudara-saudara menjadi pemimpin, apa yang saudara mau dari rekan kerja? Ahatahe? Na pasti ima ulahok kamu ulaunon, jala pahebang ulaunon. Misalnya pengusaha mengatakan, kalian, kita semua harus mengembangkan pekerjaan ini. Dak cukup holan madok mamuji-muji, urju do bosi. Urju do bosi. Mantak do bosi daw. Oleh karena itu, molo didok Jehovah do raja, naing idaota, na dihalomohot tuhanihi tasaluhutna, mangalului jala pasonggopon harajaonna. Disido idaota molo rohi tamar minggu, molo martangiak kita, molo marede hita, dakolan ede nama dok, menyenangkanmu, senangkanmu Tuhan. Oh, ngamartangiang biau, ngamarede biau, ngasungguh-sungguh be rohaku leon, dakolat disi. Molo hola dipapuji-puji, kita pakai istilah karyawan. Molo hola dipapuji-puji, karyawan muna hamuna, ngalas rohamuna, pasti daong. Alai konyulahon, maka menyenangkan Tuhan, molo rotu permingguonon, rotu sommartangiang, molo tabuas sude akan atarsakon, natapi kiri natahirim, dang nanaing holam manggohi sude ambisita. Hidup, bekerja, bukan untuk pemenuhan ambisi, tetapi menjadi misi. Idu asadohonot tama, dang lomoku, saut malomo ni roham. Ala akahalak na mabain ambisi pribadi, ujung nga dingoluna, masa maaka kekosongan. Di rumah tanggana, serasa dang adong tujuan. Dingoluna, anapiting mardalam masongoni. Jadi sekali lagi, kita menjadi anak raja.
na dihalomohon ni debata pasonak rohana ima ulahon. Buwan harajaon na tutongatongan ni Portibion. Dakolan na maredey, dakolan na martangiang, alay konadong do siya pamangata siya rohata na madokon, radi duaw mangulahon lomo ni roham, nalaho pasonggopon harajaon mo. Dang nalaho patu pa kerajaan pribadi hita di tongatongan ni Portibion, alay na yung didok tu hita, mulo Jesus do idoko korajam, mulo debatado di doko korajam, molo di pasahat todo roham tu debata naing dohonom ma radido bahenokku sudi ngolukon menjadi ladang pelayanan apapun itu. Tungtu dia peau. Jadi jelas do di do tu hita tu akan porsea asa tadi tu halak na so porsea. Dia do bahenommu di ngolum. Apakah engkau memilih untuk membangun menara Babel untuk dirimu sendiri, atau engkau mau ikut bersama dengan Tuhan membangun Yerusalem baru di tengah-tengah dunia? Itu pilihan yang harus jelas. Jadi haporsiaw taunak meper, unang haporsiaon na peting mabigi jamita na mabay mekel. Peting na mabay dang modohodok. Ujung nga dingolu si ganupari, moloroha maolon, pitor tuki gadap. Madok, takbubo to manang idi at Tuhanon, dang ipagtirimon ni Namar Exaudi. Molo tataringoti sonari, Jahuba do raja dingolukku, berarti dohonot tama, naposo na doaw. Molo naposo na doaw berarti naradi tumangihon. Naposo na doaw berarti naradi mangula parsuruon na. Naposona doaw na marlapatan molo martangi ang disuruh borhat ikorade doaw dang dohonokku paite jo Tuhan tokin nahi jo Tuhan manang bolo na yung dipake ngolutta ngolu ni dongata na yung dohonot tama naradido hami Tuhan. Rawamangun secara pribadi saya merasa khawatir dengan gereja ini karena namaolan ditugu jala dipilit ti tanagabe pangula parhalado. Lupa dia duhitan non. Ali rawamangun. Mului suru akainang mului dok hatan itu hata manang dijo akamata dohonot tado unang jomat tako. Gudang ngayulaw na daksaha do peibana tuwe selosada. Manang dohonot taap tokin nahi jo. Manang ido tuakan waing generasi muda yang muda ya menjadi penatua ya. Manang dohonot tado tunggulah belum CEO. Manang dohonom muna do akamanginang tokin nahi jo. Ikoni daot tadon mulo mangulu hita di huria di tonga ni Rawamangun. Manang dohonot takamanginang di badi parpudianon maul doa ka natoras mulo didok adong kayanakon na marcita-cita. Pak, ma, saya mau jadi pendeta ya. Itu rolo do si pata madokon. Abagu Tuhan. Songon na sinyum. Amang, badita hapi o dono malo, o dono tampan, o dono burju. Agu, badita mau nanob merpugus mau. Loasot tado pakyon ni Tuhani. Pelihonot tado, manang dohonot tado, aunang matuhan. I hope paite jo. Manang muloy pangido siyan arta hamoraon nadong dihita, mulot adok iba na raja hita naposona, puido hita hapo sa madokon, lomom Tuhan, ngahupasaha tuho, na yung pakeomu, pake. Manang mulo dito nga ningoluta, hodo raja, sa dihari pe, silakan. Jadi idaot tama, dohonon na tuhita taat di sido. Jadi mulo tungi pake di batang ulutta manang nasa na adong dihita idaot tama kehormatan dui. Lasni roha dui. Unang pitoradong na manulak siya tonga-tonga ni ngulutta. Alani mulo tadok Jesus Raja idaot tama mulo rohi tatutonga-tonga ni Huria marsaor tutonga ni Portibion. Tangadong be secara kerohanian, secara partodion akambisi pribadi, madok kehormatan pribadi,
moloroto tonga-tonga ni ngolu par ngoluon ni huria, sudi aka kehormatan pribadi gugur. Ikut tadi konot tadui asabui nang dame di tonga ni huria. Aka parhaladu ikut rajumat tadua manginang, kalau saya mau melayani berarti kehormatan pribadi kusalipkan di sana. Dangadong be songena bajago-jagohon. Bah, harga diriku di mana? Tidak di situ lagi. Harga diri kita siap untuk disalibkan. Sehingga sekali lagi, dohonot tama, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Na mangihut aka manginang molo ditaringoti Jesus do raja, naing idaot ta sahalinay, raja kita adalah raja yang menyamakan diri dengan yang miskin. Itu yang dikatakan tadi dengan keadilan itu. Menyamakan diri dengan mereka yang menderita. Dia yang meninggalkan kenyamanan supaya hadir bersama dengan mereka yang di lumpur dunia. Sehingga wajah keadilan itu ada di dalam Kristus. Tari damai molo didok Jesus tiki disukun akahala na mangihutun ibanay ay sadihari o huliam mangan, sadihari o huliam minum. Jadi dok Jesus ma nasa na binahemmu tuaka na memet, na binahemmu tuaka na sida na mabahet tuau dui. Jadi taida ma Jesus rajata tuhata dang hudu libana di singgasana emas, alai rodo ibana di dalam debu dan luka batin ni. Idama dang nadau rajam rodo ibana tuho tusudi ngolumi dang nadau ibana siatang yang mi rodo ibana tu paropuan na mardosa, rodo ibana tu si jalobeo, rodo ibana tu nama balu, rodo ibana tu na pugos, rodo ibana tu na huliton, rodo ibana tu na naing didangguri, jala didodo tu pardosai, tu parjahat na dilabung nai, sadario rap doho-doho tau di paraidiso, suarai perodo tu hoso nari di ari sadarion, jono do Tuhan rajami, di ibana do ngolum, di ibana do namarhuaso patupahon ngolum, dang portibion. Lausido sahalinai, bagi orang tua yang membawa anaknya dibaptis, kalian tidak sedang diajarkan untuk mendirikan agama, tetapi sedang diarahkan untuk menuntun pertumbuhan menjadi anak kerajaan. Namanya terdaftar di kerajaan Allah, namanya tertulis di buku kehidupan, bukan hanya supaya, oh ya nanti dia menjadi orang Kristen. Sehingga tanggung jawab dari orang tua adalah mengajarkan dia tentang keadilan, bukan mengejar dunia, tetapi menghadirkan surga di bumi. Tuakan atoras, ido di pasahat debatatu hita. Jadi ujungna anon taidama sian buku panguk kaponi. Roma tuhata Jesus pasti doi dinaroi ibana. Ketika Yesus datang, bukan untuk ditanyai, tetapi Yesus datang akan bertanya kepadamu satu persatu. Dohonon nama, dia tidak akan bertanya kepadamu, sukseskah engkau? Apa jabatanmu? Berapa banyak rekeningmu? Tetapi nanti ketika Yesus datang, dia akan bertanya, setiakah engkau? Yulahokodo persuruoki, apakah kamu membawa keadilanku? Apakah kamu menghadirkan kerajaan? Sekali lagi, Yesus tidak akan menanyakan kesuksesan kehebatanmu di tengah dunia ini, tapi nanti ketika berhadap-hadapan sukunun ni Tuhan Yesus matuho, satia doho mangulahon mabuan harajau kutotongan ni portibion dang pola ta alusi marhite-hite hata alai alusi ma marhite ngolum di sadok panggul meeting. Amen martang yang kita Tuhan debata amanami raja ni saluhut
na manggonggomi ngulu nami. Tutu si tutu di tanganmu do ngulu nami saluhutna. Jala patar doi di adopanmu. Dangadong nabuni. Jala molo mangulu pehami. Alani asi dohot holong ni roham. Di patuko nasa narikot. Lobi siyan nasa nahuhirip pami. Di tonga-tonga ni Portibion. Mauliate si tutu rohanami di hoa liamang. Dang di palwatco hami maparbuti di tonga-tonga ni kemajuan ni zamanon. Alay toktong ro doho mamakulingi hami. Doho todim todi porbadia na mga rahok kami. Tutongan ni parsaoran pinarbadiami. Di paingot to mo se hami sadaryon. Jala di parata-rata hoha porsyaon nami. Podo raja nami. Dang sibulis na manggonggomi manang mga rajay. Danginaw puna hami, manang akan na hupikiri hami, dangi mga rajay hami. Tuhad do na mga rajay. Jala mulo mangulu pe hami. Iba ka ruas ni Huriam lobi siya 70. Siya 80 manang sahat di batu siya 10 taon. Daksidung do pedi dokko laon na. Ima ulaon, pasonggopon harajon mo dito nga ni Portibion. At to nga lituhan mauliate ma. Molo di palwatco hami gabi ula-ulam. Mabuan harajaon mo totonga-tonga ni Portibion. Parguguy hami. Asa unang roha pikiran namin na hupake hami. Molo mangulu hami. Molo marumatangga hami. Molo di palumehoko yanakot tu hami. Alay roha pikiranmu. Imanasaut di ngulu nami. Parguguy hami ujugali. Jala palawat sami marlas ni roha dia kapabahenanmu. Alas yakodo saluhut nalas ni roha nami. Tarlumobi akan atoras na mabuan yanakon na tardi di tujolom. Nanayang pasuraton tubuku hanguluani. Jalo nasida jala tugu-tugu ajari. Asa gabi yanakon na hasea. Anakon na tao mangului yajar. Jala gabi anak na buwi parohon harajaonmu. Dito nga tonga ni Portibion. Nang saluhut na ruas ni Huriam na marukil. Alanong jumoloborhat akan na hinaholongan na sida. Akan na toras. Nang akan na marukil ala ni parsahiton. Urupi manasida. Patugu roha porsyaon na. Toktong lehot dinasida kasabaron. Nang akahamamalum ni parsahiton. Nang akapangapulion. Mauliate madiho di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Martangia kami tuho. Amen. Ama nami ina nami ruas ni Huria. Sa guru tu titing naung tititiko di tonga-tonga ni Huriata. Taringot tu mutasi. Jadi on mapartikia di hami marjamita parpudi. Di jam 10 di tonga-tonga ni Huriat taon. Mauliate madituhata di parsaoran na dinggan. Di 3 taonon. Say marparbue ma hatani debata. Nabui. Kusaburhok kami di tonga-tonga ni ngoluta marsada-sada. Tuhata mamasu-masuhita saluhutna, oras ma dihita, marede mahita. Jalana badia lo Jehovah, amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya.
endehon amen haleluya, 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 endehon amen haleluya. Saha mahita tu padidion na badia mangara di mana toras nanaing mabuan ianakon nanaing tardidi taparade marohata jumolo marede mahita. Oh Jesus naing tardidi do boso-boson say Roma mangaligi huhut manjalon jongjong mana toras Iboan na toras na nasida betuson ay naing pasahaton na tuhodaglanawon. Martangiang mahita Alia manami na di banua gijang, narodo hami tujolo mabuan akadak danakon. Saya si maroham jalo manasida gabi anakonmu, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuat danak si didionon, tangihon hamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibionin na madoa kasiseanna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama anak dohotod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaroduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Saidong anakku do hamu ganup ari. Rasi rasa roa jal ni hasianganon. Manang isen na porsea doho ni didi dapotan hanguluan. Alain na so porsea ho na uhum sugut. Tangihon hamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuada dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang aka sisian naima na mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sugo marohana. Didokma. Loas hamu maakada danaki rotuau. Unang oray hamu nasida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tuhamu. Manangisepe anggo sosongod danak iba na majalo harajaon ni debata. Dang bongot iba na tusi. Dungi dihaol maakada danaki. Dia pehom matangan na tunasida. Mamasu nasida. Atong hamu akana toras jumolo hatid dakon hamu majolo hata hapor seautai rapma hamuna. Au porsea Ido tuhata au porsea di tondi porbadia
atau ngalusi hamu mahata nahusukut tonon. Na parjulu dipangido hamu nuaing di dion akada dana kotu bagasan ni nahina porsean muna. Beha na ulu do hamu mamudaya na komunaon asa diboto jala di huton nasida hatani debata. Na patuluhon na ulu do hamu marsuru nasida tu gereja. Doho tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Ali Abigail Eleanor Tobing, hudi di maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Ali Rilenka Alfa Dave Pakpahan, hudi di mahotu bagasan goarni debata ama, dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Ali Gabriela Kalista Situmorang, hudi di mahotu bagasan goarni debata ama, dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadadana ko tuho jala di jakoko do nasida gabi anak konmu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panea di hanguluan nasaliling nililingna. Asi maroham doho dia kanatoras ni dadanakon. Say pargugui jala ajari manasida, manugu-nugu dak danakot tuho, asarap nasida taruli dia kaartani harajaonmu. Amin. Marede mahita, laos jongjong mahita.
Kristus pangidoan nami. Tungguiku surgoi sayoloi masakap nami. Nanggo arnai oh Tuhan bain tubuh Martang yang mahita, ali di bata ama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Pupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho, sahi jalo may gabi uap na hutsus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa ho parasya kami pelianon pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Marsi jalangat di jolo mahita manginang, laus dohok mana toras nama buannya nakot tardidi. Sama
ketika pengharapan itu muncul dalam hidup saya, di hidup kita, pahamilah Tuhan akan memenuhi hal itu di dua hal. Yang pertama, tepat waktunya. Yang kedua, di waktu